ljudi, 10 ljudi, Filip ovdje i dobrodošli na phonegames.srbija. Tako da, ajde da nastavimo i da igramo, ili da počnemo da igramo Head Soccer. Da, Head Soccer. To je igrica ista, totalno ista kao futbol. Ili, kako kažu ni, sport head futbol, da. Samo što je drugačije. Jednostavno mnogo je drugačije. Zato što igrica ima i super moći koje su stvarno dobre i omogućavaju vam da date go bez ikakvih šutanja i učenja. Da. Okej. Baš me nerviraju ovi. Kako da naći. Opa, izvijem se. Posvrni. Koji su ovi ludaci, majko? Podešavanje. Hoću da nađem nekog igrača da možemo zajedno da igramo. Lazar Ivanović. Ajde igramo s nekim igračima. Dodaj automatski. Pusti. Evo ga. Ja i... Ko je ovo? Šta je ovo gore iskače? Evo. To je hak? Ko taj bože pomoć? What the fuck? Te sravi. O šta? Imam bersek mode ja, a? Majko mila. Hajde stigni ovo. Što? Ima jak power. Stvarno brz power. Power! Pa jeste, ni čuo što se zove haker. Jebaću ti, ne. Jebaću ti, majko. Oprostite ljudi, izvinjavam se drugari. Nisam želao da kažem. Moja greška kao što sam rekao, izvinjam se. Prvo sam izgubio. Da. Evo se igrači, ne. Kakav Bluetooth, ko ključe Bluetooth? Izgleda ne, dodajemo automatski. Već to kada kliknemo ovo gore iskoči. Ne znam što, igrač 5000 pridružio se. Brate, imamo isti igrače, ako uspješ da daš gol svaka čast. Ali stvarno svaka čast. Da, neću uspjeti. Jeeeej!
Nije dobar igrač kao što izgleda. A nije ni loš. Da. Curse! Damn it! Goal! Orej! Cavalisa! Power! Idemo ljudi, punimo ga! I ovaj odustane. Skočio malo kasnije, da. A gladerem. Da. Dakle mu 2 powera. A da, moguće ljudi da se zarade 2 powera ako dugo držite gore. Ako držite već jednu i drugu, moguće, stvarno moguće. Povjerio sam. Idemo probamo još jedna igrača. Izgleda da je ova tirša. Ne znam. Toga. Sad čekamo malo još. Come on. Požuri. Zelo da nećem. Ne znam što, ali nema veze. Tako da, hvala ljudi na gledanju i... Ajženja. Pozdrav!